Lôn cit, sabab geutanyong lôn soe kan. Ah, payah lôn peutrang cit. Teungku Hos bacut, 2 menit mantong. Ureueng syiek lôn, peunasihat Teungku Abdullah Syafi'i, panglima tertinggi. Sabab gobnyan ka tuha. Oke, meuninggai geuipat Eropa sampai jak cok lé Amnesty International. Karena gobnyan 8 buleuen siksa geuh hana habéh umu geuh, lé didrop gobnyan bak 5 ibu. Hai ureueng syiek lôn. Musa bin Salam. Ka, nèk indatu lôn ureueng picrok Belanda, lôn meuketurunan. Sabab meunoe kan geutanyong tho, peureulèe ureueng droen teupeue. Ka, aduen lôn lam phôn. Nyoe peue? Cuba maté mic lé. Oke. Azan, maté mic, kurang azan. Ah, cuba maté mic lé. Jaringan, jaringan. Lôn peumaté nan. Oke, oke. Jadi, oke, nyoe na deuh true lôn, Teungku Hos. Ah, deuh, deuh, deuh. Lanjut. Lagak, jadi, meunyoe aduen lôn ureueng muprang tentara Aceh dan panglima di Kecamatan Trienggadeng. Oke. Lôn, tugaih lôn cukôp rayeuk geubi lé wali sebagai duta besar ambasador Islam. Resmi geujok surat, surat Perdana Menteri nyang geujok lé Menteri Malik, baru jih uroe nyoe ka jeuet keu wali nanggroe. Dan surat wali. Nyan geutanyong soe bunoe geupiké lôn lé sigam bakong nyan. Ka. Mam, lôn ka na dua droe ureueng dan adoe lôn lom teuntra di Trienggadeng. Na lhèe ureueng nyoe lam seuh prang. Lôn i luwa. Nèk indatu lôn ureueng picrok Belanda. Meunyoe ceurita peujuang beuh, nyoe lakèe ma. Sabab geutanyong bunoe mungkin geng geupeugah cit. Tapi nyoe kon peureulèe tadebat peukara soe geutanyoe uroe nyoe. Nyang maha peunteng uroe nyoe, ureueng Aceh harôh geupaham bahwa ureueng Aceh uroe nyoe ateueh nan soe mantong ureueng Aceh. Peu keu teungku, peu keu ulama soe mantong wajéb geucok tanggong jaweueb. Kareuna peudong nanggroe Islam nyan hai tem sipa-i nyan, meunyoe yue seumbahyang lagèe geupeutrang lé Teungku Fauzan malam baroe. Empat na Teungku Fauzan Fahmi. Cukup jeulaih geupeutrang lagèe nyan. Nyang hanjeuet tapeudong nanggroe Islam, hanjeuet tapeujak huköm Islam, hanjeuet tapeuék beundera Islam, hanjeuet tapeujak adat istiadat Islam ateueh nan negara Islam Aceh. Laén neupeue jeuet. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe tapeutrang bak teungku-teungku geutanyoe, peu kheueh teumasok alim ulama. Keu tapeugah kafé, soe peugah kafé? Hah? Ketika ka dimeungon ngon penjajah, nyan bagian daripada penjajah, ka hantom takheun kafé deh keu ureueng, cuman di-framing, difitnah. Keempat, nyoe beujeulaih lé. Karena meunyoe hanya sekedar geupeugah lé Teungku Fahmi baroesa, lôn yakin dan percaya bahwa di Aceh uroe nyoe harôh tasiarkan bahwa kon cuma hanya untuk beuet, beukheun ibadah biasa, seumbahyang, peubri jakeuet, peujak rukon Islam, peujak rukon iman, kon nyan. Nyan sipa-i hana masalah ngon jih. Dipeugét meuseujid lom. Dipeugét dayah-dayah lom. Nyang penting bèk tapeudong nanggroe Islam jih. Lagèe nèk indatu geutanyoe jameun. Bèk tapeujak huköm Islam, huköm Quran. Bèk tapeudong beundera geutanyoe. Bintang buleuen nyan, bèk lé, pokok jih beubèk jeuet teubiet. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe tapeutrang bak bansa Aceh, sehingga pakon geutem maté nèk indatu geutanyoe geulawan Belanda. Bak geubela negara Islam, bak geubela huköm Islam. Uroe nyoe pakon hana item maté lé, karena ka mangat inan, kon mandum. Na seubahagian, ha, warisatul anbiya ulama geutanyoe. Teungoh geusiap droe. Hana peureulèe tapeudeuh tanyoe. Jadi, meunyoe ureueng hana seunang dan lagèe haba lôn peugah nyoe, nyan jih menandakan nyan jikheun lam bahasa Inggris kan something wrong di dalam ulèe nyan, na sesuatu nyang hana bèrèh menurut lôn. Tapi lôn hana kheun keu ureueng. Sabab ka cukup jeulaih geutanyoe. Dari niet phôn mulai udép teuh bèk jeuet keu lam miet gob. Ureueng cukup jeuet di Aceh nyan dipeubloe harta beujeuet keu lam miet sipa-i. Beujeuet keu teuntra, beujeuet keu peulisi, beujeuet keu peugawée. Nyan ka mindset nyang ka salah, karena ka dirautak, ka brainwash kan, ka di-brainwash kan. Ka dirautak lé sipa-i. Nyoe keuh nyoe nyang tapeutrang lé geutanyoe. Supaya ureueng Aceh nyoe beuteudong negara teukeulai, bèk na masalah ureueng Aceh deuk dan maté di Malaya. Meunyoe ka teudong nanggroe teuh, hana mungken ureueng Aceh geujak mita raseuki u luwa nanggroe. Lagèe contoh jih, Brunei Darussalam, awak Malaya, bèk tapeugah u Eropa lé. Ha, lagèe awak Singapura, hantom lôn deungoe awak Singapura ijak ingkat, ijak keureuja bangunan keudeh u Batam. Nyang na awak Batam ijak Singapura, ijak sampôh brôh. Nyoe peureulèe droeneuh. Tapi peukara ureueng beda pendapat, nyang teutap tanyoe tahargai cit. Kon beungèh teuh, cuma lôn teugaih watèe lôn peugah haba, karena lôn anggap nyoe kon tantangan cit. Kadang na uroe nyoe ipeugah droe Aceh, tetapi jih hana galak ngon Aceh Merdeka. Ipeugah droe Teungku, tetapi jih hana ibela. Kepentingan Islam cuma dibela wilayah droe saja. Pribadi droe sebagai teungku, pribadi droe sebagai wilayah pat meusti seumeubeuet. Nyang kinan saja. Kepentingan nasional Aceh ateueh nan negara Islam, hai tem bela. Deuh takalon, ka deuh kan ka bermunculan lah. Peukeubat TikTok, keupeubak nyoe ka ipeugét fiti lah, ipeudeuh terang-terangan. Malah begitu itamong teuntara, na nyang bela teuntara sipa-i tamong u Aceh. Lôn kira ka cukup jeulaih, peureulée neupahami uroe nyoe, musoh geutanyoe kon cuma Jawa nyan, tapi na i dalam cit nyang ipeulara lé Jawa, kon mandum, sebagian kecil ureuëng Aceh nyan ka hanjeuet lé tapeurunoe bahasa perjuangan. Nyoe cukup hék teuh bak tapeusadar ureuëng. Seubeutôi jih keumeurdekaan Aceh cukup mudah. Begitu na iéleumé teuh, tanyoe saboh-saboh Aceh merdeka. Uroe nyoe mantong ureuëng Aceh geucok suwa mandum, ha? Geucok buloh geupeutamong ija brok geupeutamong minyeuk. Geumat suwa tiep keucamatan jak peugah bak sipa-i, hai kai awak keudeh. Ya awak nyan. Seluruh Aceh tapeugét lagée nyan. Ketika kesadaran bangsa Aceh nyang ka trok, lagée geukheun lé almarhum Teungku Panglima Abu Syik, Teungku Ishak Daud. Peue geukheun lagée nyan? Ketika kesadaran bangsa Aceh, isinan keuh kemerdekaan bangsa Aceh. Akan dibeudôh singoh bangsa Aceh, walaupun ngon ka habéh umu geuh. Tapi watée tapeugah lagée nyoe, na ureuëng hana seunang, ipeugah keubencian. Memang jih hana galak. Nyan keubencian iteubiet memang lam utak nyan na benci jih keu gob. Makanya ikheun keu lôn primitif kan. Kan cukup aneh. Masa ilôn warga negara Belanda, tajak sikula luwa nanggroe, habéh sikula tajak. Walaupun memang hana malém na cit tajak beuet. Lôn primitif peugah nyoe. Mana peue-peue lôn teurimong. Meunan keuh cara ureuëng-ureuëng nyang ka itôb até, ka itamong dalam ayat ke-8 nyan. Ka geutôb até lé Allah, ka geutôb mata, ka geutôb geupinyueng. Begitu geutanyoe lagée nyang ka tapeutrang tiep malam, hana ikheun teurimong gaséh geutanyoe. Peue ikheun? Droeneuh primitif keu geutanyoe. Tetapi hana masalah. Nyan ka kategori ayat ke-8 dari ayat surah Al-Baqarah, nyan, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum azabun azim." Ketika Allah ka geukutok manusia nyan, ka geutôb até dan ka geutôb mata, akan geubri azab lé Allah. Nyoe keuh salah saboh contoh ureuëng-ureuëng nyang hana jiteurimong lé keubeunaran Allah. Ka jiteurimong logika sehat sipa-i dan konspirasi jahat sipa-i. Meunan ilée, tetap seumangat istiqamah, jeuet tadiskusi. Selama bangsa Aceh nyan demi kemerdekaan Aceh. Ilôn han tem lôn diskusi ngon ureuëng-ureuëng jak peucét perjuangan.